archivaliere bianco e archivaliere nero fanno duello e archivaliere nero ti ammazza archivaliere bianco ma archivaliere bianco aveva tre figli sti tre figli sfidano archivaliere nero ma archivaliere nero ti ammazza tutte e tre ma sti tre figli avevano tre figli per uno tutte e nove ti sfidano archivaliere nero ma archivaliere nero ti ammazza tutte e nove ma sti nove figli avevano tre figli per uno tutte e 27 ti sfidano archivaliere nero ma archivaliere nero ti ammazza tutte e 27 ma sti 27 figli avevano tre figli per uno basta dimmi la morale e che archivaliere nero non gli è delica carcazza grazie a tutti grazie a tutti